Vovo, I also must say, because I think it's critical, and Kandi Jonga, because umdu has to be a student of their circumstances. Ubandi, inobandi fika njani kwindawo endifike kuyo. Inobandi yenda ngulumntu endinguye njani. What are the contributing factors? Ezindenza into yoba ndibe njengoba ndinje. One of them, I can safely say, it's the fact that I had both a present father and a present mother. Yeah. Benifuna kanye apha into yoba yilena sasidla ngoyibona kaloku yazi eTV-ni bekudla ngoboniswa umuntu omnyama single parent. Yeah. Even nentengiso. Ukubona intengiso yomuntu omnyama funeka iomu acikike. Yeah. Inqabile intengiso yomuntu omnyama sebenzisa washing machine. Yes. And then kwi-film funeka sibone umzali osokolayo ohamba nabantwana bakhe. Okanye buya act omnyama ufa kuqala uba kuyadutyula kuqala ngalomnyama. So kuwe ndimamele into yoba you had both of abazali. Yeah. And abazali abayazi into yoba i-homework yenziwe na. Yes. Awuzubaxoxela uthi kutata hayi kufunwa imali esikoleni into uyithiye into engekhoyo. Both of them were there, Vovo. In fact, my dad died of a heart attack in my mother's hands.